Wah, keju joget. Guys, serem ya. Hai guys, assalamualaikum, welcome back to my channel YouTube Official. Salam sehat semua ya guys, dan semoga kalian dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa ya guys. Oke guys, hari ini aku bakal membahas seputar video joget lagi Van. Iya. Dan semoga kalian gak bosan ya guys. Gimana Van jogetnya itu? Nah itu guys, sampai adikku suka dengan keju joget. Dan aku bakal reaction itu yang versi lambat, normal, dan sangat cepat gitu guys. Maksudnya diputar videonya, lalu kita perlambat, percepat, dan kita putar yang biasa gitu guys. Nah katanya yang kita putar versi lambat itu guys, maka ada suara aneh gitu guys, sanggungnya, musiknya gitu aneh gitu guys, kayak suara monster gitu ya. Oke Van, kamu penasaran nggak Van? Oh, dia penasaran guys. Oke, kita akan reaction apa yang terjadi guys. Oke, kita akan putar video keju joget versi cepat, normal, dan lambat dulu ya guys. Dan aku akan tambahin meme atau meme gitu ya Van. Iya. Nah itu seputar keju joget, tentang keju joget gitu ya. Oke, kita akan langsung aja putar video keju joget ya Van. Oke, kita akan mulai. Guys, ini yang versi normal ya guys. Ini seru dilakuin guys. Dan nggak ada yang aneh sama sekali. Oke, kita lanjut yang versi cepat ya guys. OMG guys, cepet banget ya. Kita malah pusing guys, tapi itu malah seperti olahraga gitu ya. Itu pasti bikin capek banget ya guys. Oke, next ya guys. Nah ini guys yang banyak dibicarakan, versi lambat 2,5 gitu guys. Nah kita dengar baik-baik ya, apakah suara monster atau yang lainnya. Suara apa yang sopan? Sofan, itu bukan suaranya monster, serem. Ya Van, ini siap ke monster ya. Dengerin baik-baik guys, itu suara apa ya? Serius, ini creepy. Ini kayak alat memotong gitu guys. Oke guys, itu adalah cuplikan dari keju joget ya Van. Iya. Nah, yang versi normal itu ya Van, nah, itu seperti biasa-biasa aja gitu guys. Iya bisa. Nggak ada yang aneh gitu ya. Nah, tapi yang cepat itu guys, aku sama Evan tuh pusing banget guys. Kayak gini terus. Nah, tapi yang versi lambat guys, itu bukan suara monster guys, tapi suara seperti memotong gitu guys. Alat memotong gitulah ya guys. Nah, benar guys kata Kak Armila, kalau kita putar yang versi lambat itu maka ada suara alat memotong gitu. Katanya ada cerita di balik tersebut guys. Katanya itu ada sebuah keju, dia itu kayak mau dipotong gitu, mau dimakan gitu ya. Nah, jadi dia itu menghindari itu dengan cara joget-joget seperti ini ya. Nah lalu dia terhibur dan nggak jadi mau makan dia atau motong gitu guys. Tapi nggak tahu sih itu bener apa enggak ya. Nah ini ilustrasi videonya dari Elprana ya guys. Ini kejunya mau dimasak ini.
mau dipotong. Ada beberapa orang yang menantang kayak joget itu guys, seperti joget-joget berjam-jam. Itu nggak boleh ya, kita boleh joget-joget tapi nggak boleh berlebihan gitu guys. Itu nggak baik untuk kesehatan guys. Nah, kita akan lanjut video meme atau meme selanjutnya guys. Oke guys, kalau yang ini aku ambil di TikTok atau medsos yang lainnya guys. Ada seorang perempuan, dia matiin lampu dan keju joget. Guys, serem ya. Lanjut guys. Oke guys, ini adalah video meme dan ini tuh ada anak yang lagi baca buku malam-malam ya guys, dan tiba-tiba ada balon guys. Dan ada, oh my god, ada joget. Ini ada anak kecil yang lagi tidur ya guys, dan tiba-tiba ada joget guys. Anak kecil ini tidur lagi guys, dan kayak jogetnya menghantui dia. Wah, serem banget ya guys. Makanya guys, kalian jangan putar video atau lagu keju joget ya guys di jam 3 pagi. Oke guys, itu adalah video meme atau meme ya Van. Iya. Nah, katanya guys, kalau kita muter video atau lagu keju joget guys, maka keju jogetnya akan datang. Tapi harus ada kondisi dengan gelap banget ya. Iya. Ngeri banget ya. Ngeri banget ya Van. Iya. Oke guys, kan cukup segini aja ya. Dan kalian boleh komen aku mau main game apa, challenge apa gitu ya. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Nyalain loncengnya. Oke guys, bye bye. Assalamualaikum.